omongino yo mobono bwate miaka ya igatwani gasire kumabwaye asemarogoba yabono ekero bona baka kogwa korwa omotebweri pera igoro nagokwa abwabwe kerache komutwera omochokoro yeri pera buno mulikito Josephat Amisi agotomanya. Ama yenda rogo kumi okonani gabwata bamenye bekenyero kya mwatara ikiri meye location ya kwe magayo mongino yo masirita ginesa tika kugwa kurwa somo tebo mapera emarago bayabono nabuigo gusiri obugima bwaye bunago totebia omogambi bwe location ya nyakwe Charles Nyaoso nano report boneka ngomongino aro usamba masaku ebere mambiyete kusimeka mongino kugwa ginesa teka gakole gusamba masaku mbure taratua orali pera liri gatobire ngati aturo mocho koroye egere bamona kogendaka. Unfortunately mongino usira iri kuru moto igoro li pera igoro wagugunse naende yo weraga igaso motwe otwara internal bleeding. So osira mongina gasira abu bona abantu abachiko tebu mongino yuri ngomogondo tariko nyako boka igagwete sara ni conscious. Auto amdikire gote tanyore ngamaino mongino nyisare. So twarangirania basigari bachire we are also waiting for the visa yabache egere bakora establishment nganti kyako sema amakuru yagero mumusha. It's unfortunate mongino yoro toka mugorisha bunechiga no mongino gwato mokiwe amanyo kwerwanire akindende yanare kanire osirire goto gatiyo mugako ena abantu bamwabo banchirane makuri abanye sana bampangirito yo na mukamu murabo mongino yo nigateba nyororo botingo mongino yo nyareko baga gwakira kurwa siri pera igoro boigo asamnya ka wikira sayo onyaro mongino iri gagwetense na boigo gosiria obugima bwaye nayo kuri mugondo nekire para igange ngotiye ikoriye iko abana babamye ka kurugoro bande babo gurese atabiro genda omaro gurenso umiro moto bakingo tira goza igana nanya na bagwetense oyo sira mukamu muro minto ento toiwe reporting mongino yo osirire tokomye kero sitwaringa ko samatanga nabo twakire twashudire twanyorire nga nabo yawa kuna atabekanire nga ari ngutaborero mojo ko ripere lakini omoeli definitely onyara gusira abwabo omogaka bwagine atika boigo nigatebigeta seni Kiandize TV bunaniko batikana no mongino echinga kichemambia asagenda gwikira ase amabari ngangene kenyorekyo na boigo magayokurwa asa matangayo onyara kobaga kweleso ngomongino onyari kobaga kogwa kurwa lipera igoro na boigo gwakranse gusiria obugima bwaye mutika gusibichanga ina mutika gusibichanga na mutento nda matanga onte bina banda abetinja mati baka kusibichanga njiranda matanga bona ngulwa matanga ngoika matanga mana mate muka muru mito konte bina nginesi ukwiri rukubi otosidi pe bona muntu bibi biyonda tru ngikini saiga ngulu tango na maina na pwete nkana muti baka nombo ndinja ikaka abonde ni changa cha matanga ila mingi Kuripotire getaseni Kiandize TV kuri kenyero kya Bomatara ikere ime location ya Nyakoe ime county ya Kisii eriterane Josephat Amisi.